Neso, cuasi lo primero que facéis nel 2016 ye lo que falábamos enantes de volver a proclamar o oficializar, o no sé, esa oficialidá del asturianu del 97. ¿Cómo ye eso? Bueno, pues eso tiene una explicación. En el 97, cuando se proclamó la oficialidad, que, bueno, surgió Fai 25 años. Fai 25, ah, fai algún más, que esa camiseta ya tien un par d'ellos. Fai 27, que además nun ye lo mismo los años que llevamos de oficialidad que la fiesta. ¿Por qué? Porque, claro, el primer añu ya ye la primera fiesta. Y al segundo añu ye la segunda fiesta, pero ye un añu d'oficialidá. Ye una cosa que andamos siempre xugando con les matemátiques. Bueno, pues nada, lo que pasó en el 97 fue que surdió aquel espíritu de Bimenes que munchos llamaron, dempués de Bimenes fueron una pila conceyos los que proclamaron tamién la oficialidá, conceyos de munchos collores, ¿eh? De munchos collores, pero metióse delegación de gobierno, metiéronse los tribunales y revocaron todas aquellas declaraciones porque decían que los conceyos no tábamos capacitaos pa facer ese tipu de declaraciones. ¿Qué ficimos en el 2016? Pues vamos a volver a declarala. Y ahí ye onde se ven les voluntaes polítiques, ¿no? De los que mos quieren tar engañando a toles hores. Y el PP, como siempre el PP, que van de amigos de los asturianos, pues volvió a facemos gastar una pila perres, como ya habían fecho en años anteriores, denunciándonos y teniendo que llevar con abogaos, o sea, denunciábennos les ordenances de usu, cuántos conceyos. Ahora, claro, y como decías tú, al entamu, cuando vienen les elecciones y cuando queremos camelar a la xente, contamos lo que seya. Bueno, pues aquí el PP lleva poniéndonos y puteándonos a los conceyos y al asturiano de munchos años. Y va a seguir faciéndolo, ¿eh? Por munches semeyes que saquen con los de la Academia de